Caritas ta un, nos ta yama, institucion internacional di Iglesia Catolico pa hopi aña den cinco pais, cinco continente. Con nos a yega aki na Boneiru? Mirando cu tabata existi y tin den nos necesidad esnan mas vulnerabel, gruponan cu nos ta mira, constata cu no cay bao den regimen social y cu nan ta pasando door di momentonan dificil y acerca como criteria cu ta nos trabao respuesta a e evangelio cu nos ta anuncia pa cu esnan mas pober, ya, m'a cuminsa cu inquietud y cuminsa comparti cu obispo riba e balor e importancia y pide pa agua si nos tabata por trece Caritas, ya ese tabata 6 aña pasa. 5 aña pasa, ya cu Marugia Yanga y cu un grupo cu a sosteneme te awe, nos a lucha duro, bringa duro pa purba trece Caritas pa nos obispado. Cu hopi problema, hopi dificultad ainda, mal comprendimento, bo sa cu ora ta trata di un obra asina, ta trece hopi resistencia, pero si ta di Dios su obra, toch e cos ta bay. Ami ta sigur. Y mi ta terco, ora mi ta sinti cu ta di Dios, mi ta sigui bay dilanti a pesar di tur cos. Y asina, ya, danki Dios, cu permiti obispo, nos a institui Caritas na Corsou. Esey ta for di 5 aña pasa, ya cuminsando for di Boneiro. Un bes cu nos a instala Caritas na Corsou, ya m'a bay Aruba, Aruba tambe el a wordo forma y despues Boneiro. Awor ya cos a cambia na parti directiva, semper obispo, caminda y unda cu e ta di diocesis ta e presidente, obispo ta nombra un director pa coordina, den nos caso, nos diocesis, seis isla Caritas, y a nombra un pader pa coordina como director y den cada isla obispo ta nombra ya un coordinador, den mi caso pa Boneiro, Pastor Iván, no? Y pero nos sigui fuerte aki na Boneiro, nos tin ya, imagina bo, 5 aña luchando, te nos tin e sede, e trabou cu nos ta haciendo acerca, cu Reclamor nos tin 2 aña trahando duro pa esnan migrante. Pero danki na Dios, su forsa y su compaño, Caritas por subsisti. Diferente proyecto a tuma luga y ta tumando luga pa cu e gruponan cu nos tin di esnan mas vulnerabel y cu tin mester di nos comunidad.